Moin, leve Lüüd, un hartlich willkamen to us darden Dag von us Bärenturnier. Ik bün de Harm. Un wi hebbt ja an den tweten Dag ziemlich erfolgreich op Hemmedaal ofslaten, wo ik en Bruunbär schaten hebb, de ja nu en Score hett över 25. Un ik hebb mi ja jetzt noch vörnahmen, an den darden Dag en Swattbären to scheten, de ok över 25 hett. Moment, dor hett doch wat ropen. Ik wull mal even kieken. Goot. Nee, hebb mi woll verhöört. Egal. Also, geiht wieder. Wo bün ik? Hier. So, wat hebb ik seggt? Wo bün ik? Dor bün ik. So, hebb ik nich fein Gesicht? Ja. Wat hebb ik seggt? Genau, wi harrn ja güstern en ziemlich goden Dag hatt op Hemmedaal. Weer zwar iesig koolt, aver wi hebbt en poor gode Bären schaten. Un nu vandage hebb ik mi nich weer, wie ik seggt hebb, in dissen Sump hier inloggt, sonnern op Redforser Falls. Dor hebb ik ja ok en Fatt stahn, aver dat steiht eerst siet twee Dage. Un dor sall woll noch nich so veel los ween, aver wi probeert dat woll trotzdem. Ik wies jo denn mal op de Koort, wo dat hengeiht. Nee, dat geiht nich. Ik mutt hier rut. So, Koort, Map, dor geiht dat hen. Wi gaht dor baven hen. 500 Meter von hier entfernt. Dor tockel ik jetzt so langsam hen. Un mal kieken, of wi dor irgendwat drapen. Wenn nich, is ok egal, denn gaht wi noch weer na hier, na disse hier, Raju Baju, gaht wi denn noch weer hen. Aver ik hoop dat ja nich. Dor hebb wi al 8 Stunnen verbrocht un of ik dor noch mal weer hen will, weet ik nich. Un ik will ok nich mehr so vele Dele dreihen. Also, ik hoop, dat wi hier dat finnt, wat ik söök. So, torüch. So, ik stapp denn los. Ji kennt ja dat Spööl. Wi seht us weer, wenn sik irgendwat deit. Bit glieks. Ja, ik hebb hier jüst en Buck ropen. Un jetzt mutt ik allerdings seggen, von den Buck is nix to, ik nehm allens torügge. Dor is he. Un keen slechten. Ik hebb nämlich veer Keih sehn, aver de lett al so, as wenn de mi söcht. Dor gah ik jetzt keen Risiko in un weg is he al. Wat sünd de doch empfindlich, wenn man in Multiplayer spöölt. Sünd alle ofhaut jetzt. Ja. Alle weg. Na ja. Egal, ik will mi hier ok nich so lang ophollen. Ik bruuk noch en Swattbären. Weer zwar goot ween, harrn wi de mit, dat weer noch 'ne feine Togave ween, aver is nich so. Villicht mutt ik, ik mutt hier, glööv ik, ok in de Richtung. Ik mutt dor hen. So. Mal kieken, villicht, ja, kiek eens, wi mööt ok in de Richtung. Also is dat schietegal. Ik stevel jetzt los un mal afwachten, wat in de nächsten Szene passeert. Bit denn. Dor bün ik weer un ik meen, dat dor achtern Swattbär löppt. Dor. Ja. Dat, oh, en Wiefken, ah. Na ja, wie schon mal. Wiefken, nee. Na ja. Wo dicht sünd wi denn dran? Oder wo dicht weren wi dran? Dor löppt he. Seht ji dat? 41 Meter. Mal kieken, of ik den draap. Wo weer dat noch? Immer wat höger ansetten, ne? Dor warrt opnehmen, en Punkt setten, dat wi de weer finnt. Denn söken wi us foorts Swart un denn mal kieken, wat sik dor deit. Bün ja mal gespannt. Wie geseggt, also, dat is en Wiefken. De is nich so swoor. Aver is ja goot för us Konto, wenn wi de drapen. So, dor achtern is se. Dor ja mal gespannt, wat de dor schaten hebbt. Drapen heff ik em, aver de Entfernung is seker nix Godes. Körper, oh, na ja, mal kieken, wat mit us hengeiht. Bloot, jo. Körper. De seker nich, keen, seker keen Bloot. Nee, de geiht in 'ne annere Richtung. Bi 10 wieder. Körper, jo. Ja, ik treck denn mal wieder. Un wenn ik em finn, sehn wi us weer. Bit foort. So, leve Lüüd, willkamen torüch. Dat Wiefken, dat ik jüst anschaten hebb, ik glööv, ik hebb et funnen. Ik seh aver keen Punkt jetzt. Kann ok ween, dat dat en anner is, de bloots Pause maakt oder slapen deit. Nee, nu is et erledigt. De hett noch leevt, aver jetzt hett sik erledigt. Goot. Dat kummt hier goot. Ik hebb hier 'ne ganze Wiel söcht, wiel hier is ok foort mien Berenpadd un hier mutt hier woll dusendmal op un daal lopen ween. Hier is allens vull, vull Fährten ween un ik bün hier woll 20 Minuten op un daal lopen. Un dör Zufall hebb ik den dor liggen sehn. Ik glööv, ik bün dor sogor poor Mal an vörbilopen. Wo bün ik denn jetzt? Mal kieken. Ja, nee, dor bün ik nich an vörbilopen. Dor kann man woll sehn, wo all de Krüze sünd, wo ik all rümlopen bün un söcht hebb. Aver nu hebbt wi de ja eerstmal. Ach nee, nein, Harm. Du musst noch mal Foto blieven. Wie geseggt, dat is en Wiefken, 'ne Farvvariante, bruun oder Zimt oder so. Hier dor, Schullerblatt, wa? Ja, Körper. Nee, zeigt jetzt nich an, wat. Also, wenn de nix anzeigt, kann man dorvun utgahn, dat de meist an de Blootvergiftung störven is, glööv ik. Op jeden Fall, de 3 Minuten, de de noch leevt hett, is se goot in Zickzack lopen. Dat is en Dattein, dat is en lüttjet Wiefken. Jo, so, dor geiht de hen. De hebbt wi. So, ik gah jetzt hier mal in mien Telt. Un denn mal sehn, wat noch kummt. Villicht hebbt wi hier 'ne Chance, dat wi hier irgendwat Vernünftiges drapen. Sünst mööt wi doch noch weer in't Water, in'n Sumpf. So. Ik glööv denn, wi seht us denn foort. Bit naher. So, dor bün ik al weer. Ik bün jetzt bloots poor Meter lopen. Dor hebb ik den hier sehn. Un also, ik verzichte dor jetzt mal freewillig drop, wieder to lopen. Aver dat is weer bloots en Wiefken. Op 60 Meter. Ja, ik glööv, also mit Swattbären hebb ik keen Glück. Ik glööv, mutt woll mehr Wiefken geven as Mannchen. Aver dor mööt wi jetzt halt mal dör. Hier em Afsetten. Mal sehn. Dat Padd is 24, 25 Meter weg. Villicht kummt de ja na dit Siet hen. Op jeden Fall, he kummt. Oh, dat warrt ganz stuur, de vun hier to kriegen. Ganz stuur warrt dat. Un ik will em ja nich weer anscheten un Ik stah ganz ungünstig hier. Aver anschienend nich ungünstig genoog. Jo. Nummer twee. Aver leider nich dat, wo ik wat mit anfangen kann. So vele Beren wie dit Turnier heff ik noch nie schaten. Ik glööv, ik heff jetzt mit Brunbären tosamen, is dat hier Nummer 21 of 22. Aver hier sünd noch reichlich Spuren. Oh. Ah, Lunge, Leber. Dat reicht noch nich, üm mi na boven to arbeiden, mutt ik seggen. Nee, nee, dor mutt noch mehr kamen. Jo. Dat lett mi an noch nix so. Wat is jetzt los? Oh, miene FPS gaht jüst in Keller. Jetzt gaht de hooch. Is wat passeert? So, dissen harr ik opnahmen hier. 38, oh, de kann ok bold wegkamen. Also, ik glööv, hier lett sik noch wat holen. Also, ik heff hier noch Fährten an dit Fatt genoog. Dorför, dat dit Fatt hier eerst twee Daag steiht, ne? Steiht dat nich verkehrt. Also, hebbt doch al enige Brunbären dat hier funnen. Ik meen ok al, dat ik hier vör en Johr hier mal en Fatt stahn hett, wat goot lopen hett. So, even henstellen. So, hier heff ik ok en moje Rundumsicht na allen Sieden. Seh ji dat, beter geiht bold nich. Ja, denn park ik mien Avatar hier mal un maak för disse Deel hier mal Sluss, würr ik seggen. Ja, würr ik mal so denken. Ja, also, wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Gott Harm, wat hest du denn nu weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an, dor seht ji dat. Un laat bitte en Duum dor oder schrievt en Kommentar. Bit denn, winke. F9, jo.